Kinahiligan kan 48 anyos na si Juday Asuncion kan Purok 3 Barangay South Victory Village ang pag-order sa mga online shop. Katunayan, kadaklan sa mga gamit ninda sa harong ang binakal niya daa online. Alagad na naram na daa siyang magparabakal sa online shops, kan minsan siyang mabiktima kan big-aapod na expectations versus reality. Kaya naman ngunyan, taga-resibi na sana siya nin parcel kan mga aki niya. Tasyurak baga bibi, 1,000 daw yun. Magayon to, so i-open baga, tas magayon nun tara. Ay say, kung naingay nyo ako, di nag-order ako 1,000. Uy, pag-abot na yung, yan lang, yung dyan 200 plus. Say, kung hirap pa ako ka itong 1,000 plus. Uyam ako, so iba nga ni idaragitan bagay itong mga nagdi-deliver. Tapos di ko na ito tinik, sa siyo na itong day na ako nag-order. Marso 15 niya na taon kan ilansar kan Department of Trade and Industry Albay ang sa indang Artificial Intelligence o AI chatbot na pwede subuot na pagpadarahan ng mga reklamo asin kahapotan kan mga consumer arog ni Nanay Juday. Aminaduan pamayo kan nasambit na opisina na si Noel Bunao na daiman ninda kayang saluhonan gabos na mga pigpapaabot sa indang reklamo kan mga konsumidor. Alagad sa tabang kan AI chatbot, matatawan ka ining kasimbagan ang ibang consumer complaints, asin direkta pang makakaabot sa mismong imbweltong kumpanya o ahensya. Iba't ibang concern po ang nare-raise dyan. So, hindi lang po si DTI ang pwedeng lapitan ng consumer. May problema sila sa kanilang mga transaksyon, sa pag-avail nila ng mga products or services, kundi pati ibang agency, meron ding jurisdiction. Ang pinaka-bottom line nito, mapadali natin yung consumer complaints handling and resolution itong mga na-encounter natin mga consumer. Ang nasambit na good news, ikinaugmananggad kan 32 anyos na delivery rider na si Nino Betis. Sa 5 taon niya kaya sa siring na hanap buhay, kadakol na beses na daa siyang pigbasol kan mga na-deliveran niyang konsumidor na sa laoraot na parcel ang naresibi. Kaya sa inisyatibong ini kan DTI Albay, posible daang mabawasan naman ang stress niya sa ibang consumers. Para sa mga customer man, mas masasabutan nindang maray. Kung ano talaga ang trabaho mi. Halos gabos sa ng customer, sa muyan sisi, na wala man kayong pagkaaram. Sa muya lang, pag once na pinadara ni seller, nakapak na iyan, tapos i-deliver mi na sana. Dipisil ta, syempre, uran init ang tigsa sa parme. Tapos, so pressure sa customer. Tapos, arog lang kayo ito. Kami pansisisiyon, di ba? Sa pag-access kan AI chatbot, kinakaipuhan sa nang bisitahon ng consumernetalbay.ph o i-scan ng QR code nga ni makapagreklamo sa tamang ahensya. Na ito pong tatawag na gabay sa tamang reklamo. So, ito po ay parang isang app o kaya naka-online platform na kung saan yung ating mga consumer ay pwedeng pumunta o i-browse nila ito para madirect sila doon sa tamang agency kung saan pwede silang mag-complain. In a consumer transaction kasi, iba't ibang concern po ang nare-raise dyan. So, hindi lang po si DTI ang pwedeng lapitan ng consumer. May problema sila sa kanilang mga transaksyon, sa pag-avail nila ng mga products or services, kundi pati ibang agency, meron ding jurisdiction. Mientras tanto, nakatuwang digdikan DTI ang Albay Consumer Network. Taong 2021 kan primerong mabilog ang konsepto kan AI chatbot. Asin dagos na pig-implementar ngunya na taon kasabay sa selebrasyon kan World Consumers' Rights. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.